ang nabago ni Gobernador Cadiao ragya sa probinsya kang Antique. Nahimo na dya sa bulig kang anang mga programa, pati man sa anang kagustuhan nga magtugro kang paglaom sa kabuhi kang mga Antiqueño. Pareho kang 24 anyos nga si Kaiser Luurquia, halin sa banwa kang San Remigio, nga wara lang basta ginbuligan ni Governor Cadiao, kundi gintugroan naman kang pag-asa, nga may nami nga buwas damlag, nga nagahulat ka na. Kay si Kaiser, kang 2017, intubuan kang bukol sa dughan, nga biskanta naman, wara nakamaan kung ano ang ginhalinan. Bangod sa bulig ni Governor Cadiao, naman ana nga kanserous ring galidya, kag tana ginpabulo. And way back 2018, actually 2017 nagkasakit ako eh. That time kasi ano siya eh, nagka-cancer na po ako sa breast. At yung time na yon, talagang na-mental block ako, tsaka naapektuhan yung pag-aaral ko. Where ito nanay ko na maglala sakit ko. So nag-chat na kay Gov na ito na uli. And immediately nag-response sa dayon si Gov kang chat ni nanay. Luwas sa financial assistance suno kay Kaiser. Bahul gid kuno nga bulig ang pag-amuma ni Governor Cadiao na nga daw patas kasang kananay. Bangod biskan bukod man na kilala ka siya, kinhimo na gid ang tanan para pagmayad ang andang sitwasyon. Asang kabagay nga abi na mangin rason agod hindi na malabot ang andang mga handog. Feeling ko nga eh, parang second mother ko na rin siya, si Governor Cadiao. Kasi the way siya na mag-care sa akin, mag-comfort, mas parang mas kinakaging na ko nga bata na. Bukod patas kauna, si Kaiser Kadja mayadro ng anang ikaayang lawas. Dugang pagid ang anang pagpasalamat kay kun hindi bangod sa scholarship sa idalam kang programa ni Governor Cadiao, tana hindi makatapos kang anang pag-eskwela. Sang kabagay nga anang ginapamatian nga makapagpabago kang andang pagpangabuhi. Kag mapauli man ang anang nanay, kag mabuo ang andang pamilya. Sa una pa lang, gusto ko na makapagtapos dahil yun nga yung buhay namin, pobre lang kami, wala kami tikwarta, kinanglan ni nanay nga mag-ubra sa Manila para lang makapakaan ka naman, kag makapaeskwela ka naman. Kag akong tatay, disabled na, so hindi ta nakabulig kay nanay para nga matugruan kang mayad nga mga buhi kami or matugruan kami kang financial nga masuporta ka naman para sa pag-eskwela naman. Ang mga handom nga dyan ni Kaiser, mangin ka matuoran na. Bangod sa luwas nga tana may mayad nga lawas, tana man nakatapos kang anang pag-eskwela. Tama gid ka maging bulig na ay sa una pa lang kung wala ka na kung wala ka na wala ako ma-cure kag wala ako makagraduate. Ang scholarship man nga nabatod ko bahagid ang ginbulig na kanakan kay kung wala ang scholarship mas mabudlayan ako mag-eskwela. Wara lang nagya kara, nagatapos ang bulig ni Governor Cadiao kay Kaiser. Kay nakita na ang itsura kang andang balay kauna. Ganita na nagpalabot kang anang bulig, agod mapagkayad, kag sanda mangin komportable. So, happy gid ako kay bukat lang ti scholarship, pagbulig sa sakit ko, kundi halos na lang tanan ginatugro ni Gov tinakon as in super na gid ako kuplanga. Datingala gani ako andat nga may nag-abot ng tao kanakan nga nagbulig nga sobra-sobra. Abi ko kauna pagbulig lang tuguan na gamay, okay na. Pero si Governor Cadiao, grabe, ibagit na natana. Bangod sa anang mga naagyan, kag sa nag-aarapaw nga bulig ka na, para kay Kaiser, kung may sa katao nga dapat manginhuluwaran. Diyaan mo, si Governor Cadiao, bangod sa bukot lang tana ang nabuligan ka na bago ang pagpangabuhi,
kundi pati man ng iba pa mga katawhan-ria sa bilog ng probinsya. Si Governor David Cadiao, sa inspirasyon ko tanara na makatapos ako sa eskwela. Kaya daw na-idolize ko na sa daway tanan na mag-treat ka mga tao. Ang daway tanan na magbulig sa mga tao. Kag kung paano tanan magbalangga sa mga tao. Kapit pa hanakon. Sir, ako nga naka-experience ka kung paano tanan mag-treat ka nami. Kag wala ta nagapili kang kung mag-aralin ka man o kung pobre. Sa kadya, luwas sa pagpasalamat nga nagaarapaw. Kinahandom man ni Kaiser, pareho ka na. Mas duro pagidang mabuligan sa idalang pang-administrasyon ni Governor Cadiao. Ilabi rin gid ang mga kabataan nga nagahandom makatapos kag mag-eskwela kag malampawasan ang kapigaduhon kang andang pamilya. Thankful gid ako nga nakilala ta ka o kag gimbuligan mo ako. Kabay pa nga padayon lang ang pagserbisyo mo sa Antique. Kag dapat mas raka pa ang mabuligan mo like parehas kanakon. Thank you so much.